Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց, պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Անգլերէն պատգամը տալէս վերջ, աս երգը միտքս եկաւ, քանի հայերէնին կը պատրաստուէի եւ յիշեցի Երեւանի Աւետարանական եկեղեցիին մէջը, ըսեր էի Գարունին եւ Սիլվիային, որ կ'ուզեմ երգ մը երգել եւ լման ուրիշ երգ մըն էր, բայց ան մի քանի վայրկեաններու մէջ Տէրը աս երգը միտքս բերաւ, որ մայրս երբ որ Լոյսի վարժարանի մէջ ինքը երգերու դասը կու տար, ես ալ այն ատեն կ'օգնէի իրեն փիանոն նուագելով, այս երգը ինքը սորվեցուց։ Եւ շատ կը սիրեմ, քանի որ ուղղակի կ'ըսէ, որ մենք Տէրոջը գառնուկներն ենք, ինքը մեր հովիւն է, մեզի հետ կը քալէ ամէն ատեն։ Եւ երբ որ կ'երգես, յիշէ, որ Սաղմոս 23-ը կ'ըսէ, որ Տէրը իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ, եւ երբ որ ինք մեզի հետ կը քալէ, այո, երբեմն լեռներ, երբեմն ձորեր, երբեմն մութ ատեններ, բայց Տէրը երբ որ մեզի հետ կը քալէ, քաջ կերպով կրնանք ըսել, որ ես Տէրոջը հետ կը քալեմ եւ ինքն է իմ պահապանս, իմ հովիւս։ Եւ այս երգը ըսի, ձեզի հետ մասնակցիմ։ Տէրոջը արօտներուն մէջ, զով ջուրերու քով, ամէն օր կը քալէ Տէրս եւ ես, իր բոլոր գառնուկները իրմով երջանիկ են, իր գառնուկն եմ։ Զով ջուրեր ձորերուն մէջ, արօտներ լեռներու վրայ կը քալէ, կը քալէ Տէրոջ հետ միասին։ Մութ գիշեր ձորերուն մէջ, խոր ու բորբ լեռներու վրայ, քայլ առ քայլ, քայլ առ քայլ Տէրս եւ ես։ Կը ճանչնա՞ս հովիւը, որ մեռած է քեզ համար, գիտես իր փրկարար զօրութիւնը, սքանչելի Փրկիչ մը կը սիրէ քեզ եւ զիս, իր գառնուկն ես։ Զով ջուրեր ձորերուն մէջ, արօտներ լեռներուն վրայ կը քալէ, կը քալէ Տէրոջ հետ միասին։ Մութ գիշեր ձորերուն մէջ, խոր ու բորբ լեռներու վրայ, քայլ առ քայլ, քայլ առ քայլ Տէրս եւ ես։ Այո, փառք Տէրոջ, երբ որ Տէրը մեր առջեւէն կ'երթայ, երբ որ խորտուբորտ տեղերը կը շտկէ, երբ որ մեր վախերը կը փարատէ, քանի որ շատ անգամ, երբ որ կը պատրաստուիմ, որ ճամբորդութեան մը երթամ, անձեր կան կեանքիս մէջ, որ առաջին խօսքերը վախով ինծի կ'ըսեն, «Թերին հետդ պիտի երթայ, մինակդ պիտի երթաս»։ Կ'ըսեմ, «Լաւ որ կը յիշեցնէք ինծի, որովհետեւ ես Տէրոջը հետ կ'երթամ»։ Երբ որ Տէրը կը բանայ դուռեր, այո, վախեր կու գան, այո, դժուարութիւններ կու գան, երբեմն յոգնութեան ժամեր կու գան, որ կը փնտռեմ սենեակս, կը փնտռեմ անկողինս, կը փնտռեմ տունս, բայց գիտեմ, որ Տէրը երբ որ ինծի ղրկեր է, ինքը իմ առջեւէս պիտի երթայ, ճամբաները պիտի շտկէ, խորտուբորտ տեղերը պիտի շտկէ, նեղութիւններուն մէջէն ինծի հետ պիտի քալէ, որպէսզի իրեն աւելի վստահիմ, պիտի սորվեցնէ ինծի իրեն աւելի վստահիմ, իրեն աւելի յենիմ։ Երէկ գիշեր որբեւարի տիկին մը հոս, որ նոր ծանօթացայ իրեն, ինք ինծի կը յիշէ, բայց ես իրեն լաւ չէի գիտեր։ Օգոստոսին, երբ որ իր ամուսինը երկինք գացեր էր, ըսաւ ինծի, «Անչափ դժուար վիճակներու մէջ եմ», ըսաւ, եւ ես փորձեցի քաջալերել իրեն, ինքը գիտէ Տէրը, եւ ըսի, որ գիտես, հիմա ամենէն առաջ Տէրոջը պիտի վազես, Տէրոջը վրայ պիտի փլիս, Տէրոջը պիտի երթաս, քու ամէն պիտոյքներուդ մէջ Տէրոջը վազէ։ Ես ալ նոյնպէս, երբ որ կը յիշեցնեմ ուրիշներուն, ես ալ կը յիշեմ։ Այո, երբ որ այս Թուոց գրքին մէջն էինք եւ եկեղեցիով անգամ մը եւս Տէրոջը խօսքը կը կարդանք բոլորս ալ մեր ժամանակներուն, մեր ատեններուն, եւ ես հասայ 10-րդ գլուխ, եւ դեռ Երեւանի մէջ էի, երբ որ կարդացի ասիկա, ըսի որ ասիկա պատգամ մըն է, որ պէտք է որ տամ, քանի որ ես ալ սորվեցայ մէջէն անգամ մը եւս, որ ճշմարտութեան հաւատանք, ճշմարտութեան։ Երբեմն մեծ խումբը, շատերը բաներ կը խօսին, որ կը խորհինք, որ անի է ճշմարտութիւնը, բայց շատ քիչ կողմը ճշմարտութիւն խօսելով, մենք պէտք է գիտնանք, որ երբ որ Տէրոջը խօսքը կը կարդաս, երբ որ Տէրը քեզի խոստում մը կու տայ, երբ որ սրտիդ մէջ խոստում մը կ'առնես Տէրոջմէն, անոր վստահելով մի նայիր ժողովուրդը ինչ կ'ըսէ, ամէն մարդ ինչ կ'ըսէ, վախերը, քանի որ շատ անգամ շատ դիւրին է մեր սրտի մէջ վախ գալու։ Երբ որ կը կարդայի, հոս գիտենք, որ Աստուած իր ժողովուրդը հանեց Եգիպտոսէն, որպէսզի զիրենք դէպի տանի Քանանու երկիր։ Եւ ինքը մեծ հրաշքներ ըրաւ։ Եգիպտոսի մէջ արդէն տեսան իր մեծ հրաշքները, եւ վերջն ալ, երբ որ եկան անապատի այդ տեղը, որ ծովուն առջեւ, եւ անցեալ օրը բացի թելեֆոնս եւ փնտռեցի, որ ճիշդ ուր էր, որ իրենք անցան ծովուն մէջէն, եւ տարիներ առաջ մարդիկ գացեր են եւ փնտռեր են եւ այդ տեղերը, անշուշտ ճիշդ չենք գիտեր, բայց շատ զարմանալիօրէն գիտենք, որ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ Տէրը Կարմիր ծովը իրենց առջեւ բացաւ։ Բացաւ, որ մի քանի, 1.5 միլիոնէն 2 միլիոն ժողովուրդ հոնտեղէն անցան, մեծեր, պզտիկներ, ծերեր, դժուարութիւններ ունեցողներ կամ իրենց բոլոր ունեցածը, երբ որ անցան Կարմիր ծովը, մեծ հրաշք Աստուած ըրաւ իրենց համար, եւ յաջորդ նեղութեան սկսան նորէն ըսել. «Երանի մենք Եգիպտոս ըլլայինք, երանի թէ մենք հոն մեռնէինք, երանի թէ մենք չգայինք», կը մոռնայինք Աստուծոյ ըրած գործերը։ Եւ հոս ալ 10-րդ գլուխի մէջը կ'ըսէ, որ Տէրը խօսեցաւ Մովսէսի, Տէրը ըսաւ Մովսէսի. «Ղրկէ 12 իշխաններ, ղրկէ զիրենք դէպի Քանանու երկիրը, որպէսզի երթան եւ քննեն երկիրը եւ լուրը բերեն, որ ես ձեզի պիտի տամ այս երկիրը»։ Եւ Մովսէս անուններով կը յիշէ հոս, քանի որ Մովսէս գրեց այս գիրքերը, անուններով կը յիշէ անոնք, որ գացին։ Ես ալ այդ անունները գրեցի, ինչ զարմանալի է, որ Տէրը մեզ անունով գիտէ եւ գիտէ, որ մենք իրեն կը վստահինք, գիտէ, որ երբ որ մենք իրեն չենք հնազանդիր, գիտէ, մեզ անունով գիտէ։ Եւ երբ որ այս 12-ը ղրկեց Մովսէս, ասոնց մէջը Քաղէբը կար եւ Յեսուն։ Յեսուն, որ Մովսէս իր անունը Յեսուի փոխեց, այս երկուքը եւ 10 միւսները, բայց մեր միտքը ամենէն շատը Յեսուն եւ Քաղէբը կը մնան, քանի որ երբ որ ետ եկան, այո, գացին երկիրը եւ կ'ըսէ, որ բերին խաղողները այդ երկրին եւ բերին թուզերը եւ բերին pomegranate, նուռը, որ շատ Հայաստանի մէջ ալ շատ տեսայ նուռը, ուրախացայ այդ նուռի նկարով, որ Հայաստանի մէջ ալ նուռը շատ յարգի է։ Եւ այո, ինծի ալ տուին չոր պտուղներ, մանաւանդ Մրգաշէն գիւղին մէջէն, որ շատ համով իրենց պատրաստած չոր պտուղները, եւ երբ որ ետ եկան, այս բոլորը տեսան, բերին։ Բայց 10 հոգին, կամ 12 հոգին սկիզբը այսպէս կ'ըսէ. «Այո, գացինք եւ տեսանք այդ երկիրը», այո, կ'ըսեն, երկիրը ճիշդ այդպէս էր, Քանանու եւ կաթի եւ մեղրի երկիր էր, այո, տեսանք, բայց հոն կը շարունակեն իրենց խօսակցութիւնը եւ կ'ըսեն. «Բայց այն երկրի մէջ բնակող ժողովուրդը զօրաւոր է, քաղաքները պարսպաւոր են, խիստ մեծ են, հոն կը բնակին շատ մեծ մարդիկներ», եւ շատ վախ բերին ժողովուրդին։ Բոլորը չէ, 10 հոգին այսպէս խօսեցան։ Պէտք է միայն կենային այն տեղը, որ ըսէին, որ այո, մենք գացինք եւ տեսանք այդ երկիրը, քանի որ Աստուած մեզի խոստում տուեր է, որ մեզի պիտի տանի այդ երկիրը, մենք պիտի երթանք եւ առնենք այդ երկիրը, բայց այդպէս չըսին։ Միայն Քաղէբը էր, որ ըսաւ, որ ուզեց, որ լռեցնէ ժողովուրդին, քանի որ ժողովուրդը սկսաւ իրար անցնիլ, որ վախ ելաւ մէջերնին, Եւ Քաղէբ ինք ըսաւ որ, 31-րդ համարը, եւ Քաղէբ ժողովուրդը Մովսէսի առջեւ լռեցուց ու ըսաւ. «Այո, եկէք, ելլենք ու ժառանգենք զայն, քանզի մենք անշուշտ կարող ենք անոնց տիրելու»։ Բայց անոր հետ ելած մարդիկները սկսան վախցնել ժողովուրդին։ Շատ անգամ մենք ալ կը նախընտրենք խօսքը մտիկ ընել շատերուն, քան թէ մի քանի հոգի, որ ճշմարտութիւնը կը խօսին։ Երբ որ Տէրոջը խօսքը կը կարդաս, երբ որ Տէրը քեզի խոստում մը կու տայ, երբ որ Տէրը քեզի սրտիդ մէջ կը խօսի, կամ մէկը քեզի քաջալերական խօսք մը կ'ըսէ, մի վախնար եւ ուրիշներու վախերը մտիկ ընելով։ Այո, շատ դիւրին է վախ բերել մեր սրտին մէջ։ Հոս ժողովուրդը գէշ լուրը հաւատացին, գէշ լուրին հաւատացին եւ սկսան նորէն ըսել, որ պիտի մեռնինք, աս ժողովուրդը մենք չենք կրնար երթալ, բայց Տէրը իրենց խոստում տուեր էր, պիտի տանիմ ձեզի Քանանու երկիրը, պիտի ձեզի հետ ըլլամ, այդ երկիրը, որ մեղրով եւ կաթով է, ես ձեզի հոն պիտի տանիմ։ Նախընտրեցին իրենք մտիկ ընել այդ 10 գէշ լուր բերողներուն։ Ուղղակի կ'ըսէ, որ 10-ն գէշ լուր բերին ժողովուրդին, եւ քանի որ Մովսէսի, Ահարոնի եւ Քաղէբի եւ Յեսուի չի հաւատացին, Աստուած ալ բարկացաւ եւ ըսաւ, որ այս ժողովուրդը 19 տարեկանէն վար ոչ չէ, 20 տարեկանէն վեր, որ հանեցի Եգիպտոսի երկրէն, պիտի չի մտնեն Քանանու երկիրը։ Եւ պիտի մնան այս անապատին մէջ եւ այո, հոս պիտի մեռնին, ինչպէս որ ըսին, երանի թէ մեռնէինք, երանի թէ Եգիպտոս երթայինք, երանի թէ չելլէինք, եւ Տէրը մտիկ ըրաւ իրենց խօսակցութեան եւ 40 տարի պատժեց իրենց։ Շատ ահռելի պատմութիւն մըն էր, բայց ամէն անգամ որ կը կարդամ, կը զարմանամ, կը զարմանամ, որ մարդիկ կը նախընտրեն չար լուրին, կը նախընտրեն գէշ լուրերուն, անոր հաւատալ, քան թէ Տէրոջը խօսքը, որ լեցուն է մեզի իր քաջալերութիւնով, իր ամէն օր մեզի հետ ըլլալը։ Եւ այո, կ'ըսեն, որ 365, կարելի աւելի, չեմ գիտեր, բայց կ'ըսեն, որ կ'ըսէ Տէրը, որ մի վախնար, մի վախնար, մի վախնար, ես քեզի հետ եմ, մի վախնար, բայց վախը մեր մէջէն հաւատքը կը փորձէ գողնալ։ Վախը, երբ որ վախ կու գայ, կը մոռնաս հաւատքդ։ Շատ անգամ, երբ որ ճամբորդութեան մէջ եմ, այո, Տէրը շատ զարմանալիօրէն տարաւ զիս եւ պահեց զիս, այո, չար լուրեր կը լսէի, շատեր ինծի թեքսթ ըրին, թելեֆոնով աղօթեցին ինծի համար, գիտեմ, որ աշխարհի վիճակը հիմա կը փոխուի կոր, շատ վիճակներ կ'ըլլայ կոր, այդ տեղերը, որ ես էի, մօտերը անոր, Հայաստանի մէջ անշուշտ մենք շատ ուրախութիւնով Տէրոջը խօսքը ցանեցի եւ շատ աղուոր ժամանակներ ունեցայ, Մրգաշէն գիւղէն մինչեւ Արտաշատ քաղաքը գացի եւ շատ սիրելի եկեղեցիի մը հովիւը հոն ծանօթացայ, գացի Գումրի, հոն ծանօթացայ նոր հովիւ մը, որ չէի գիտեր, որ հօրս գիտեր, եւ վերջն ալ գործեր ըրինք Գումրիի մէջ, գացի Մրգաշէն Տէրոջը խօսքը տարի եւ գացի տեղեր, որ տուներ մտայ, որ օրհնութիւնները զգացի Տէրոջը։ Այո, վախեր կան, երբ որ կը ճամբորդես, երբ որ երկար ճամբորդութեան այդ Գերմանիա գալու Հայաստանէն, երբ որ այդ օդանաւը մտանք, այո, Հայաստանէն մինչեւ Գերմանիա, շատ մեծ չէր օդանաւը, բայց բաւական մեծ։ Վերջը Գերմանիայէն մինչեւ Հիւսթըն 747, որ շատոնց է այդ օդանաւները շատ չեմ տեսներ, երկու յարկանի են, եւ անչափ մեծ են, որ միայն Տէրոջը վստահութիւնով կ'ելլես այդպէս օդանաւ մը։ Գիտես, որ օդը պիտի ելլէ եւ քեզ պիտի տանի ծովին վրայէն, երկիրներու վրայէն եւ 11 ժամ մինչեւ Հիւսթըն, եւ վերջին օդանաւս շատ պզտիկ էր եւ շատ ուշ հասայ, բայց մտայ ներս, քրտինքներու մէջ մնացած, քանի որ ձիւներէն եկայ եւ անչափ տաք էր Թեքսաս օդը, երբ որ ներս մտայ եւ գացի աթոռս նստայ եւ փառք տուի Տէրոջը, որ չի փախցուցի այդ օդանաւը, որովհետեւ մի քանի վայրկեան, ժամով պիտի փախցնէի այդ վերջին 45 վայրկեանուայ օդանաւը, որ զիս տուն պիտի բերէր։ Փառք տուի Տէրոջը, վերջն ալ ըսի, որ օ, ջուրս վերջացեր էր եւ չկրցայ, ժամանակ չունեցայ ջուր ունենալու։ Գացի առջեւ եւ երբ որ flight attendant-ին, stewardess-ին ըսի, որ գիտես, ջուր կու տաս ինծի հաճիս, ըսաւ, ի՞նչ կ'ուզես, սառով կ'ուզես, ըսի, չէ, պարզ ջուր։ Հանեց մեծ շիշը, ձեռքս տուաւ։ Մեծ շիշը, որ ինքը հոն պատրաստեր էր, գիտեմ որ ուրիշ ունէր, բայց այդ մեծ շիշը, ըսի որ աս բոլորը կ'ուզես որ ես, այո, ըսաւ, առ, առ։ So, երբ որ ետ կու գայի, ամէն ժողովուրդը որ մէջն էին օդանաւին կը ժպտէին, քանի որ կարծես թէ ես բոլորին ջուրը առի եւ իմ տեղս եկայ նստայ։ Բայց ըսի որ Տէր Յիսուս, ես իրմէ ջուր խնդրեցի, դուն ինծի ասով օրհնեցիր, եւ խմեցի ջուրը, այո, փառք տուի Տէրոջը, բայց այդ վայրկեանները որ Հիուսթոնի մէջ security-ի շարքը անչափ երկար էր, որ իմ ընտանիքիս գրեցի որ 100 հոգիէն աւելի կայ իմ առջեւս որ security-է պէտք է անցնին, բայց Տէրը այնպէս ըրաւ որ, այո, անցայ, վազեցի, այո, շաթլը մտայ, վազեցի նեղութիւններու, վիճակներու մէջ, ըսի որ Տէր Յիսուս, դուն գիտես որ կ'ուզեմ տուն երթալ, չեմ ուզեր Թեքսաս մնալ մէկ գիշեր, կամ ուշանամ մի քանի ժամ սպասել, եւ Տէրը օգնեց ինծի, բայց շատ անգամ կ'ըլլայ որ այդպէս է, անոր մէջէն մեր հովիւը մեզի հոգ կը տանի։ Մենք Տէրոջը խոստումներուն մտիկ ընենք։ Տէրը կ'ըսէ որ ես եմ քու հովիւդ, ես եմ քու բարի հովիւդ, ես քեզ անունով գիտեմ, ես գիտեմ քու աղօթքներդ, կը լսեմ քու ձայնդ, կը պատասխանեմ քեզի, նեղութեան մէջ կանչէ ինծի, Տէրը պիտի պատասխանէ քեզի։ Այո, շատ անգամ կը մոռնանք, քանի որ կը ձգենք որ կամ մեր ձայնով, կամ ուրիշներուն ձայնով կը ձգենք որ վախը տեղ գտնէ մեր սրտերու մէջ։ Այսօր կ'ուզեմ քաջալերել քեզի, ըսել որ որու ձայնը մտիկ կ'ընես, Տէրոջը ձայնը մտիկ կ'ընես, որ կը խօսի երբեմն անչափ ցած ձայնով, որ կ'ըսեմ որ Տէր, աս իմ մեծ բարձր ձայնս լռեցուր, որպէսզի քու ձայնդ լսեմ, քու ձայնդ լսեմ։ Եւ երբեմն ժողովուրդը չորս կողմդ որ կը խօսին, ըսել չէ որ ճշմարտութիւն է ըսածնին։ Այո, կայ ճշմարտութիւններ ըսածներուն մէջ, բայց մի ձգեր որ վախը քեզ կեցցնէ Տէրոջը վստահելէն, Տէրոջը վազելէն, Տէրոջը կ'ըսէ որ վախցած օրս քեզի պիտի յուսամ։ Յուսանք Տէրոջը, ապաւինինք Տէրոջը թեւերուն վրայ, եւ Տէրը իր ճշմարտութիւնը, որ այդ գօտին ճշմարտութեան, որ ամէն բան կը բռնէր, հագուիր, այդ հագուստը հագուիր զինուորը Քրիստոսի, եւ ամէն բան Տէրոջը ճշմարտութիւնով քալէ։ Տէրոջը խօսքին մտիկ ըրէ, Տէրը երբ որ ճշմարտութիւն կը խօսի, դուն միտքդ բեր որ Տէրը ըսաւ, Տէրը կ'ըսէ որ ինքը ինծի հետ է, ես կը որոշեմ որ Տէրոջը ճշմարտութեան պիտի հաւատամ այսօր։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։